Idi may na po nga Kristo, dagitoy tin na sinagsagaba idi gapo itirigat na ket imbaklay na digitoy asasao. Tadi gitoy apamanagnag tin na ibagbaga idi nga iti Kristo na agsagaban to ket tinungpal na digitoy asasao. Digitoy tin na imbaklay idi gapo itirigat iti inna panangyad adal kadagiti adalan na idi gapo iti kinalintag ken kinasingpet ken managparbeng iso na idi. Iso kati kabuklan na digitoy apagsasao mapaneknekan kadagiti linaon iti Biblia. Ta kinuna na iti aramid 3 iti 18. Ngem kas iti impakaamo iti Dios iti damo iti ngiwat kadagiti amin a mamadto at Kristo na agsagaban to tinungpal na. So dayta tin na tinungpal idi ay bagbaga na daytoy a Kristo iso iti nagsagaba. Digiti apagsasao ngayon na ibagbaga. Tadi gitoy apamaneknek iti naisurat iti Tito 1 iti 8. No di ket managpadagos dayto iti padagos na idi na po nga Kristo gapo ti ayat na nayat iti naimbag nataknen nalinteg nasingpet ken managparbeng. Dayta tin na idi hinawawit na po nga Kristo gapo itin na panangyat adal kadagitoy anay maldit kadagiti sorsorat. Kadagitoy iso iti napudno nga ibagbaga na idi nang rugi nga nangyat adal. Tadigiti apamaneknek amabasa iti Lucas 4 iti 21. Ket nang rugi anagkuna kadakwada na po Kristo ita nga aldaw naidanon kadagiti lapayag yo daytoy asurat. So dayta nga naidanon laeng kadagiti lapayag tayo gaputin na panagsao kadagitoy anan spirituan apalawag. Digiti amang panpaneknek nga inaibagbaga iso digitoy iti pagtaraon iti espiritu akas na spirituan apalawag. Kadigito iti naibagbaga ito muna a Korinto 10 iti 3. Ket nanganda amin iti dayjay metla a pagtaraon na espirituan. So dayta iti mang panpaneknek nga intayo alaen kadagiti kay papalan na kadagitoy asasao gaputi nasayaat a panagpamati. Tadaytoy tin na ibagbaga alapudno a mabasa iti umuna Timoteo 4 iti 11. Dagitoy abanbanag iti bilin mo kinisorong. So daytoy lang ti intay ipalawag ngayon tayo alaen uno padtuan kadagiti kay papadan na kas kadagiti nagkakaw na idi amamadto nga digitoy tinda impalpalawag kadagiti akay papadan na ta kinuna na digitoy haan a makapadagsen nga akas panagpamati anasayaat digiti apamaneknek a mabasa ti umuna a Juan 5 iti 3. Tadaytoy iti ayat iti Dios atong palin tayo kumakadagiti bilbilin na ket dagiti bilbilin na saan da makapadagsen. So dagiti mang panpaneknek nga inaibagbaga so dagito itin tayo aramiden iti nasayaat panagpamati gapo tirigat na rinabramgis da idi na po Kristo gapo metlang iti panaptit digitoy asasao ngayon da imbalbalikas nga handa apat yun iso na idi ngem iso iti adda kadagiti naisurat ti linaon ti Biblia. Tadigiti amang panpaneknek a mabasa ito muna Pedro 2 iti 23. Iso nga idi rinabramgis da saan asimungbat idi dakas idi nagsagaba
So di kita mangpan panagnek nga sinagaba idi na pong Hesus Kristo saan aga nagamames no diket nagtalag iti dayjay mangkong asililinteg. So dayta. So ngayon nakipapaabot na po ti Facebook online Bible study digito iting ka-share akay papanan na. Sangkad nga digiti laeng na lubungan apalawag no diket digitoy anain spirituan apalawag. Ket tumawatan nyo digiti kapsat nasaya at maawatan tayo mga apadak nga kailukanuan digito akay papalan na. Ket agyaman at iti Diyos Ama ama nakabalin sa amin. Amen.